האט אלעמאל געשריבן ארטיקלען פארן פרייהייט, ווען ער איז געווען אין קאנאדא האט ער געשריבן פארן קאנאדער אדלער, ס'איז געווען אזא צייטונג דארטן. לעבן זיין שרייב טיש איז געווען מענדעלע מוכר ספרים, י ל פרץ און שלום עליכם די בילדער זיין ער האט זיי געזען יעדן מאל. זיין ער האט זיי געזען יעדן מאל. יעדע זאך, ער האט געהאט פאפירן, ער האט געהאט א typewriter, ער האט געהאט, ער האט געהאט זייער א שיינע שריפט, very organized, זייער ווי מען זאגט organized. ער האט אלעמאל ווען ער האט געהאט א מינוט איז ער געגאנגען צום צוויי און פערציגסטן ביבליאטעק, דעם גרויסן ביבליאטעק, און שטודירט. און געשיכטע איז געווען זיין, ער האט עס זייער ליב געהאט, און ספעציעל די צייט פון פון דזשיזעס, דער צייט האט ער דער צייט ליב געהאט שטודירן, דערפאר האט ער אנגעשריבן דעם בוך. ער ס'איז געווען א זייער א important, זייער וויכטיג, דאנקע, א וויכטיג צייט פאר אידן, ווייל ס'איז געווען רוים און ס'איז געווען זיי האבן געקענט מער נישט זיין אידן דארט, און ער האט עס זייער ליב דער צייט איז געווען זיין צייט, ער האט געשטודירט מיט א לערער קלמן מארמער, אויך א גרויסער געשיכטע לערער, און און אלעמאל געשריבן, און ער האט געהאט א קראם, אין 63 האט ער געזאגט איך האב גענוג געלט, איך וויל מער נישט ארבעטן, נישט געווען אזויפיל געלט, אבער וועלן, איך וויל שרייבן און שטודירן. און ער האט אנגעשריבן דעם בוך, געגאנגען צו ישראל, דארטן געט האט ער באקענט זיך מיט סוקעניק און ידין, די די וואס האבן געארבעט מיט די די Dead Sea Scrolls, מיט די מגילות פון ים המלח, ער האט געהאט א קוזין דארטן וואס האט אים געבראכט צו די מענטשן, דער קוזין געווען דארטן א גרויסער לערער און ער האט זיי געקענט, און מיין טאטע האט געזען ווי זיי מאכן צו די קליינע שטיקלעך פאפירן און און ער האט אנגעשריבן דעם בוך. יא, און דאס איז זיין בוך מגילות פון ים המלח פון שין גלאזמאן, און דאס איז א map. זיי האבן געהאט א, ס'איז געווען געלט פון מענטשן וואס האבן געגעבן געלט פאר פארן publish ן דעם בוך, געדרוקט פון אידישער, published ביי אידישער קולטור פארבאנד. אבער ער האט אויך געדארפט באצאלן אסאך געלט ווייל ס'איז נישט געווען גענוג געלט אים צו publish ן. האט ער געדארפט גיין פארקויפן, און ס'איז מער אידן אין דרום אמעריקע האבן געלייענט אידיש מער ווי דא אין אמעריקע, און ער האט געפארן דארטן פאר אפאר מאנאטן און גענומען ביכער און זיי פארקויפט, און ס'איז געווען גוט. און ווי איך האב אייך געזאגט, איצט קומען די ביכער צוריק אין בוך צענטער.